Al-Fatihah dan meujaweueb rot nyang lurus. Surat Al-Fatihah na kheueh surat nyang paleng mulia lam Al-Qur'an. Pakon? Kareuna na keuleubehan dan keutamaan surat Al-Fatihah nyang geupeutreun seucara leungkab di antara surah-surah nyang laén nyang na lam Qur'an. Surah Al-Fatihah geukheun surah peumbuka dan sibagoe induek dari mandum asoe Qur'an. Lam siuroe bak watée seumbahyang, ureuëng Muslim geubaca surat Al-Fatihah le jih 17 goe. Surat Al-Fatihah ayat 6 geupeugah, "Geupeutunyok kheueh kamoe jalan nyang lurus, ihdinas siratal mustaqim." Nyoe kheueh sibagoe geulakée bak Po teu Allah. Nyang ka pasti Po teu Allah mantong nyang bri peutunyok rot ngat seulamat, geupeuamphon desya dan geujamin syeuruga donya akhirat. Saboh peutanyaan, pakon keubutuhan sidroe Muslim ka teujaweueb meunyoe takalon dari geumeulakée, "Geupeutunyok kheueh kamoe jalan nyang lurus"? Le takalon sampoe án tuha mantong lakée geupeutunyok jalan nyang lurus. Meunyoe tatanyong teuntang hai keuseulamatan di akhirat, mantong ragu jawaban jih dan geupeugah, "Mudah-mudahan." Pakon Al-Qur'an geujaweueb peutanyaan sidroe Muslim ngon Muslimah ngat meurumpok jalan nyang lurus? Al-Qur'an geupeugah, "Dan seusunggoh jih Isa Almaseh beutôi-beutôi geubri iéleumé teuntang uroe kiamat. Óh lheueh nyan gata bék ragu-ragu teuntang uroe kiamat nyan, dan neuikot lôn, nyoe kheueh jalan nyang lurus." Qur'an Surat Az-Zukhruf ayat 61. Tafsir Quraisy Shihab geupeugah, "Bék ragu bak jalan nyang lurus, nyan kheueh nyan intat gata meurumpok seulamat." Pakon Isa Almaseh geukheun jalan nyang lurus? Kareuna Isa Almaseh na kheueh tanda ubak manusia dan rahmat dari Po teu Allah. Qur'an, Surat Maryam ayat 21. Lam kitab Injil geupeugah, geujaweueb lé Isa, "Ulôn kheueh rot keu taturi ubak Allah dan meuteumé udeb. Hana meusidroe pih nyang hase jijak ubak Bapak meunyoe hana rot ulôn." Yahya 14 ayat 6. Ka teujaweueb nyang utama keubutuhan sidroe Muslim ngon Muslimah, taturi jalan nyang lurus na kheueh meulalu Isa Almaseh. Ureuëng Islam seulamat di akhirat kon kareuna amai ibadah, tapi ngon iman dan peucaya keu Isa Almaseh. Injil geupeugah, "Teuma meulalu Isa Almaseh mantong manusia teupeuseulamat, seubab ban saboh donya lam kawan manusia hana meusidroe ureuëng laén nyang meuteumé keukuasaan nibak Po teu Allah keu teupeuseulamat geutanyoe." Allah nyang Maha Peumurah dan Maha Peunyayang geupeuna rot ngat seulamat, meurumpok anugeurah, rahmat Po teu Allah. Nyang kheueh seubab jih Gobnyan geupeuseulamat gata seubab gata meuiman ubak Isa, nyang na kheueh anugeurah Allah. Jinoe gata bék lé bingong, neumita dan neumeulakée peutunyok jalan nyang lurus. Jak lé geutanyoe taturi Isa Almaseh dan tateurimong Gobnyan sibagoe junjungan geutanyoe nyang ilahi. Deungon lagée nyan, gata ka meurumpok ngon meuteumé leupie até. Ngon teunang até ka geujamin seulamat donya akhirat. Jeuet neuhubungi kamoe bak WA meunyoe gata keuneuk turi Isa Almaseh lam Kitab Suci Injil, dan pakiban cara jih Gobnyan geutulông ureuëng meudesya ngat meurumpok amphon dan geujamin seulamat di akhirat.